Keraba Kenya bagendete kuri birengerio aho iguru yo komenta kwa maguta ayubono aireire ebintu gokonga nigo muwakiri Samson Sawe anyareka oteabuna nigo era chikobetereri abakenya kwenda asekamero na kwamereri enganeyo anekrateruna okomenta kwa maguta nigo kogendete gusunyunta na ko umisa abakenya bange anne bali bokonyora wainse boigoni gamobolio murai bwense Dr. William Ruto korigeri enganeyo ekiagera na alieteira buna ekerale kwe wachikura gati ya mangana lero chikuriria nogo keya kwerio igorigori ria maguta korendo kabono maguta ni gandete komenta ayua komigaba Kenya asemirbo yabo yakera alitko etokumeti na maguta kya komenta monoiga paka twachandikire igo to sabe serikali ere keti onoiga eme kishona ya reduce maguta ali abantu baranya ko safiri ku chinsema wao okore business without maguta ko reduce igo to konyona mechando gere nene abantu bagonya ko move igo eto sabe serikali ya William Ruto unaliria tebetia wananchi na naranya ko reduce maguta tigari reduce maguta kabisa njibno mwakiri onye ta ko chiko ikia maguta inse na butura geno ne koti ekoti ya muru maguta aichinze ekare koti na rutamirwa kiro mwananchi ekoti na ne bwato weso yoko reduce na prices yicho kya bikuru exorbitantly maguta gramentire ebintu byonsi bikomenda na nde wono mwananchi yolio inse kabisa gara achandike mono kabisa Kenya iga igo saba serikali reduce maguta na rio mwananchi nera nyore enchira yoko survive